Dzisiaj jestem w miejscu, które z zewnątrz wygląda jak Hogwart, a też to była szkoła, ale jak widzicie, mechanizacji rolnictwa i szkoła rolnicza. Piękny pałac i mówię sobie na początku albo zdjęcia, albo film, ale nie umiałam się powstrzymać i robię to i to. I zaraz się przekonacie, dlaczego. To jest najbardziej imponująca klatka schodowa, jaką widziałam kiedykolwiek. Ten parkiet jest w świetnym stanie. Miejsce oczywiście nie jest dostępne tak ad hoc. Jestem tutaj, powiedzmy, na wycieczce i musiałabym się sporo nagimnastykować. Widzicie, jak tutaj wygląda każdy detal. Jest niezwykle przemyślany. Nie wiem, od czego dalej. Już kawałek zeszłam. Czy to są drzwi? Nie, Boże. Tyle detali. Od dołu zaczynałam ogólnie. No, piękna, obszerna klatka schodowa. Drewniana. Te schody są drewniane. I absolutnie nie rozwaliło to rzeźbienie tutaj. Głowy lwów. Trochę prześwietla, ale jejku. Na zdjęciach może będzie lepiej widać. Niesamowite detale po prostu. Niesamowite. I tutaj te cudowne kolumny tuż przy wejściu. No jest to miejsce ogromne. W tym pałacu jest około 4000 m². Nie do wszystkich pomieszczeń mogę wejść, ale to, co tutaj już widzicie, to takie bardziej gospodarcze pomieszczenie. To już i tak robi ogromne wrażenie. Ale z czego są mury tutaj swoją drogą? W ogóle nie ma zasięgu. I to jest takie wow po prostu. Idę jeszcze raz tam. Mam nadzieję, że tam sesji nie będę przeszkadzać. Po prostu sufit. Dalej piękne. Tyle nawiązań do kultury antycznej. Są takie drzwi zamknięte, ale zaraz wam pokażę. Nie da się tu wejść, więc oczywiście nie robię tego. Ale zobaczcie tutaj te detale. Znowu na siebie wpadam. Jo. Tutaj jestem w sali lustrzanej. To jest chyba taka sala obecna w każdym takim większym pałacu. No dobra, może trochę przesadziłam, bo lustra są dwa. Niesamowite, ale to mi totalnie ryje mózg. Mnogość tych wszystkich detali. Ej, a w ogóle wiesz, co jest najgorsze w tym wszystkim, co tak myślę, nie? Że patrz, tam wszędzie, co byliśmy, tam Sławików, Łubowice, nie? To wszędzie jakby było, no nie mówię, że tak samo bogate zdobienia i tak dalej. Może gdzieś było na przykład troszkę bardziej skromnie,
Ale jakby każdy z tych pałacy miał taki poziom, a teraz jest przeważnie kupą cegieł i to jest smutne. Tu jest przebieg. Tu jest? Tak. Tutaj chyba nie ma fragmentu, żeby nie był... Niesamowity. Czyli taki wyszczególniony, nie? Tak. To jest ta sala, co nazwałam lustrzaną, nie? Tylko przed chwilą stamtąd zaglądaliśmy. Tak. Tutaj małe wyjaśnienie dla widzów. Ale te wzory, one w ogóle... Najlepsze jest to, że teraz jak patrzysz na takie wzory, powiedzmy ktoś ma dywan, w takie wzory się wydają takie kiczowate, a tu to się wydaje takie po prostu idealne. No. Jak tu pachnie. To jest niesamowite, jaki tu w ogóle się zapach unosi. Jak to wszystko jest wyrzeźbione w tym drewnie. To jest niesamowite. Aha, te drzwi, które myślałam, że będą zamknięte. To jest tak widno. To chyba jest jakaś czytelnia czy coś takiego. Będzie prześwietlony trochę ten film, ale jest naturalnie tak pomyślane, żeby się to po prostu dobrze czytało. Patrzcie tutaj, jakie to są detale. By się wydawało, a dobra, to jest jakiś tam kamerlik. A tu jest wszystko, po prostu tematyka polowań, lasów. Nie jest mi bliska, ale w sztuce prezentuje się bardzo ładnie. Ojejku. Ciekawe co tam... Nie, spoko. Ciekawe co tam było. Aha, tam już jest chyba jakiś strych czy coś. Aha. Bo tam nie wygląda rzeczywiście ta podłoga jakoś najciekawiej. Jejku, ale tu nawet te pomieszczenia, które są widać, że wiesz, w remoncie takie tak de facto, to i tak wyglądają lepiej niż... Nie wiem. O! Proszę? What the... Ja miałam moją Hej! jest najgorsze, że trochę jest tak mijało za każdym razem. Stary... To jest incredible. Boję się, co tam będzie, że ja... Ogólnie tak bidniej, ale jaja. A tu co? Poniszczyło się. Taka jakby część bardziej może dla służby, czy co? Bo tu jakiś może właśnie był z tej szkoły. Co tu jest? Łazienka? Murki? A tu jest w ogóle akustyka. Nie, no ja w ogóle nie wierzę, że... Nie wiem. Ja już nie wiem, w co ja wierzę i w co nie wierzę. Ostatnio to mi japa tak spadła, jak weszliśmy, ale to w ogóle, wiesz, to nie ma wspólnego mianownika ani porównania do tej elektrociepłowni, która już jest zburzona. No, po prostu nie ma wspólnego mianownika. Już powoli nie wiem, gdzie jestem, ale tutaj po suficie widzę, że tu mnie jeszcze nie było. I po kominku też. I tu byłam.
Recepcja? Gdzie tu było dawniej wejście? Ale gdzie tutaj mnie zawiedzie droga? Oj, już się trochę brzydziej robi. Zamknięte. Fajne przejście. Tu widać też po schodach, że już nie ta epoka. To chyba do tej szkoły pójdę. I? No tak. Musiała być szkoła. Takie uboższe są te pomieszczenia. A może coś się stanie, że odszczeka. Biblioteka czynna, poniedziałki, wtorki, środy i piątki. Od 11 do 18. No więc tutaj była ta szkoła. O, to jest niesamowita. To są te same lwy, co tam na dole. Jeny. Jest niesamowite. Jak byłam dzieckiem, to właśnie tata mi dużo opowiadał o takich starych meblach w domu swoich ciotek, które miały właśnie takie rzeźbione lwy, na przykład nogi od stołu. Ale nie wiem, dopiero teraz mogę to zobaczyć osobiście. I to urywa głowę. Są takie przypałacowe zabudowania, one nie są dostępne, ale też są bardzo ładne. Szkolny kibel. Okej, i gdzie się teraz znalazłam? Jezu. Ale to miejsce faktycznie zaskakuje. Znaczy teraz jestem z powrotem przy wejściu. A tu? Jak zwykle poszukiwacze tajemnic. Nie wiem, może tu coś mieszka i to mi urwie głowę. Może nie powinna. Czy powinna? Ja pierdzielę, weszłam jakąś zadupiastą klatką, a to jest wejście tylko tutaj. Trudno. Idę dalej. Ktoś się bawił chyba w robienie zupki. Albo to naprawdę było kiedyś jedzenie. Możecie sobie zobaczyć. Kakao. Kakao z tym żałkiem. Tam nic nie ma? Aha, dobra. Mieli rację. To dobrze. No to chyba jeszcze czas na parę ujęć z zewnątrz. I jedziemy dalej. Tak myślę. A to co? O, film. Bajka, co? Baja. No, księżniczka też jest. Znaczy, to nie o mnie chodzi. O, a to się tak jeszcze dość długo pociągnie. Myślałam, że to już jest ostatni poziom. Dobrze. Jeszcze wyżej. Idziemy. I co? Gołębie? Nie. To... No, pewnie nie żyje i jest zaschnięty. Jesteśmy na szczycie, znaczy ja jestem, ale tak mówię. Jestem na szczycie, nie? I tu już jakby nie znajdziesz nic poza tymi pajęczynami. Tyle. Tyle stąd.